Ate! Wake up na, baby Xander. Wake up na. And tell to ate na natulog ka maghapon. Dali. Ate! Say ate Stephanie. Ate ganda ko. Ate ganda ko. Natulog ako maghapon, ate. Dali na Baby Xander. Ate Stephanie. Cute ba ako, Ate Stephanie? Handsome ba po ako? Dali. Tell to ate marami kang bisita ngayon. Dali. Baby. Uy. Baby Xander. Kuku. Ano? Hindi ka pa gigising? Ha? Halina, papunta na sila Lola, oh. Lola, tita. Pupunta sila today. Oh, Lola. Sleepyhead ang baby. Wake up na, anak. Wake up na. Wake up na, butchog. Butchog. Baby love. Dali na. Dali na, Wake up na. Kulit-kulit di mami, no? Dali. Ate ko, Stephanie. Sabi mo, Stephanie, I love you. See you soon, Ate Stephanie. Ganda. See you soon, Ate Stephanie ko. Love ko. Silip-silip ka pa dyan. Oh. Ano yan? Silip-silip ka. Nagpapakute ikaw? Ha? Nagpapakute ikaw? Balong? Huh? Alexandre. Oh, si Kosa. Kanina you're smiling. Smile ka na Dali. Smile na, baby. Alexandre. Kuku. Alexandre. Ayaw gumising talaga? O, babay na. Later ulit. Mwah.